Samo kami pai ka Makkah, ilanglah jamaah ko, Bu. Ndak tantu jalan lai. Baso Arab ndak lo pandai, Pak. Tapi di akanyo lai ndak ilang, hanyo tanyolah ka laskar di Makkah tu. Siratal mustaqim, ninyo. Kama jalan yang benar. Kalau lai baibadah kawan, Pak, baa sajo ibadahnyo, janganlah pernah berkomentar. Karena kita punya dalil masing-masing. Orang yang puasanya diawali tanggal 18, 19, atau 17, otomatis puasanya tidak cukup. Kenapa? Karena awal puasa itu adalah tanggal 1 Ramadan. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Yang berhormati dan bermuliakan pengurus Masjid Jami', yang bermuliakan dan yang berhormati bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah subuh rahimakumullah. Ketek indak ka disabuikkan namo, gadang indak ka diimbaukan gala. Mudah-mudahan kito nan barado di dalam masjid, baik pun yang di luar masjid, mudah-mudahan Allah berikan keberkahan, umua panjang, rasaki murah. Amin. Badan sehat, taat baibadah. Amin. Iduik di ateh dunia manjadi urang kayo. Amin. Kok mati masuak sarugo. Amin. Ah, itulah nan manusia, Bu, nan rancak sajo untuak awak. Kok nan buruak, astagfirullahalazim, untuak urang bapo lo. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Kapado Allah ambo mintak ampun, kapado bapak dan ibu ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Sabab baa lai dek baitu, ibarat ka badan diri ambo, ibarat layang-layang nan baru sudah. Bingkai lamah batang malayuak, banang singkek taraju senjang, angin limbubu nan ka dihadang. Lakek pituah mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso bolang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru ka palang aja, baru baraja guru lah mati, disilau surek-surek lah ilang. Barombak lauik nan saheran, bakumpua karang ka tapi. Kok karam ambo beko, tolong di bapak manyilami. Bapak-bapak dan ibu-ibu, di hari sahari nangko, antah ko ari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak. Ombak tanang angin salasai, ujan taduah kabuik pun tarang. Samulo limbayuang ka ditanam, ujan satitiak dari langik, tasimbua tibo di bumi, kini manjadi anak sungai. Sungai nan balun bamuaro, talago nan balun baulakkan. Dek lamo bakalamoan, dek musim sampai wakatu, dek tahun sampai gujarat, dalam wakatu iko kini. Lai mangarati, Bu, a nan ambo baco? Dek lah mangango-ngango je Ibu nampak dek ambo. A nan Ustaz baco, Ustaz, itu pepatah urang Minang. Wak baon ka baso awaknyo, di ari sahari nangko, di pagi sapagi kini, Allah ndak pernah lupo magiah kito nikmat. Iyo, Pak Ibu? Mangko daripado itu, jan pernah lupo wak untuk bersyukur kepada Allah. Allah tak pernah lelah magiah kito nikmat, mangko jan pernah lelah kito untuk selalu bersyukur kepada Allah. Allah ndak pernah lupo, Allah ndak pernah berhenti, Allah ndak pernah lengah dengan kito. Tapi kitolah nan acok lengah dengan Allah. Allah tu sadatiak ndak akan pernah lupo jo awak. Saminik ndak akan pernah lalai dengan kito. Seandainyo Allah tu lalai agak saminik, Bu, baalah kiro-kiro iduik wak? Saminik sajo awak ndak bisa ngijokan mato, Bu, tu lah susah awak. Atau awak sedang kuok, Bu, tahu, Bu, kuok? Kuok sedang panjang, tangan talambek kateh, muncuang sadang mangango, Tuhan lupo jo awak. Ah, baa kiro-kiro? Nah, itulah. فبأي آلاء ربكما. Surek a ko yo? Ah, jan surek Quran lo jawabannyo, Bu. Surek Ar-Rahman. Apa kata Allah? "فبأي آلاء ربكما تكذبان؟" Wak terjemahkan ka bahaso Indonesia, "Nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang engkau dustakan?" Wak bawok ka bahaso awak, a kiro-kiro, "Nikmat nan ma lai," kecek Tuhan, "nan ndak den agiahan ka engkau, nyinyo? Talayia engkau dulu ka ateh dunia indak babaju." Lai babaju, Pak, layia dulu, Pak? Ndak, kini lai babaju, Apak? Lai. Ibu layia dulu lai basarawa? Ndak, kini lai basarawa, Ibu? Jawab ajo lo, ndak usah galak-galak, ambo kan batanyo, eh. Nah, dulu layia ndak bagigi, kini? Ado jo nan ndak bagigi kini lai. Ah, tu gigi labiah namun. Dulu apak layia lai mbok bini, Pak? Ndak, kini lah bara bini, Pak? Lah baduo. Nah, ibu dulu layia lai mbok rumah? Kini lah barumah. Talayia ka ateh dunia indak babaju, kini indak tapakai baju tu. Iyo ndak, Bu? Apolagi ibu-ibu majelis taklim ko, Pak. Dalam saminggu ari 7 ari, warna baju 13. Nah, mode itu bana kami sayang ka bini. Asalkan dirimu bahagia, biarlah kami manderita. Andeh. Nah. Salawat dan salam buat junjuang kito Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita buka kajian kita dengan bersalawat kepada Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Salam alaika ya Rasulullah, salam alaika ya Nabi Allah. Lah lamo indak ka rimbo, lah babuah sapinang mudo. Lah lamo kito ndak basuo, Apak jo Ibuk kan lai sehat-sehat sajo. Tanggal bara Apak Ibuk puaso patang? Oh, tanggal 18. Ambo pastikan, orang yang puasanya diawali tanggal 18, 19, atau 17, otomatis puasanya tidak cukup. Kenapa? Karena awal puasa itu adalah tanggal 1 Ramadan. Ya, kalau bulan Ramadan, tentu ituang awak bulan Hijriah, Pak. Bukan bulan Masehi. Ada yang puaso patang. Ado yang puaso hari Rabu. Ado juo nan puaso hari kini mulainyo. Yang jadi persoalan itu adalah nan indak bapuaso. Tu yang jadi soal. Makonyo ambo sampaikan, kalau lai baibadah kawan, Pak, baa sajo ibadahnya, janganlah pernah berkomentar. Karena kita punya dalil masing-masing. Kok bakunut urang, ikuti sajo imam tu jadi kunut. Baa mangko ndak amuah, Ustaz, salamo jadi imam subuah siko? Ko dipaso di pangurus siko ko, di ambo bakunut. Wakatu ambo kunut tadi, lai sujud ibu? Ndak, tu manga ibu? Ah, itu. Ambo biaso kamari mode itulah. Imam ndak bakunut doh. Ambo bakunut, ndak lo kareh ati ambo lo, dulu lang Pak Imam den kunut ciek lu. Ndak ado lo kecek ambo mode itu doh. Kalau ndak bakunut urang, ambo ndak lo bakunut. Kalau bakunut urang, ah, ambo ikut. Nah, tapi kalau tanyo ka ambo, ambo bakunut. Karano ambo tamat dari Canduang. Nan jadi persoalan itu bukan masalah kunutnya, tapi masalah nyo ndak sato sumbayang subuah. Ah, tu nan jadi masalah. Lah, Bu? Nah, satu. Yang kedua, alhamdulillah, kito lah barado di bulan suci Ramadan. Judul kajian awak kini motivasi untuk bersemangat beribadah di bulan Ramadan. Kalau batanyo dalil, seluruh awak mungkin lah dapek, Bu. A dalilnyo, "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumus siyam." Satiok Ramadan cair ado awak ayat ko, Pak. Apolagi di ustad-ustad penceramah, lah cair ayat ko. Kini, di dalam sebuah hadis, kito baco, "Iza halla halalun," apabila telah terlihat hilal atau lah nampak bulan, bulan mano? Bulan Ramadan. Sakatiko masuak bulan Ramadan, maka beruntunglah umat Muhammad, kata Jibril. Kenapa umat Muhammad itu beruntung? Seketika bulan Ramadan itu datang, satu, semua makhluk yang ada di bumi, di antaranya makhluk Allah yang besar, wasyamsu, matohari, wal qamaru, bulan, wal kawakibu, bintang-bintang, dan termasuk makhluk Allah yang bernamo burung yang terbang, dan termasuk makhluk Allah yang bernama ikan di lautan. Semuanya bermohon kepada Allah agar Allah mengampuni dosa umat Nabi Muhammad. Amin. Sakatiko masuak bulan Ramadan. Sampai bilo, Ustaz? Sampai habisnya bulan Ramadan. Takana lo dek ambo, Bapak Ibu, lai pandai lo matoari tu badoa. Dari ma Ibu tahu? Bulan lai pandai badoa? Lai. Matoari? Lai. Bintang-bintang? Lai. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Bertasbihlah seluruhnya makhluk Allah yang ado di ateh dunia, semuanya bertasbih kepada Allah. Itu dalilnya, Pak. Bararti matoari tu, Bu, bulan, bintang, buruang-buruang, ikan-ikan, semuanya tumbuh-tumbuhan berdoa kepada Allah. Apa doanya? "Yaghfir lahum." Mereka itu memintakan ampun kepada Allah agar umat Muhammad bertemu dengan Ramadan, dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bararti marugilah bapak dan ibu-ibu, sakatiko ndak awak pagunoan ibadah ko di bulan suci Ramadan. Tapi cobaannyo tinggi, Pak, beribadah bulan Ramadan ko. Tapi walaupun tinggi, kapan kita mendapatkan pahala, kapan kita mendapatkan kasih sayang Allah? Sakatiko awak lai sungguah-sungguah. Nyo awak baibadah ko, Pak, tak ubahnyo sarupo oto manggasiang, eh. Tahu, Bu, oto? Bu. Bu. Iyo, babeda jo ceramah bulan Ramadan ko dengan di lua bulan Ramadan, Bu. A bedanyo, Ustaz? Partamo, kalau di lua bulan Ramadan, biasonyo ibu ko lah malonjak-lonjak cari teh talua ko. Nan kaduo, takana jo rambo ibu-ibu ko, tu lah magiahnyo soles, alai lesol. A namo, Bu? Bakwan, paragede. Kalau bulan puaso ko, iyo ndak ado. Nan kaduo bedanyo, kalau di lua bulan Ramadan, satiok ambo tanyo, lai ibu jawek jo apak. Tapi di bulan Ramadan ko ciek-ciek suaro kalua. Nan katigo, kalau di lua bulan Ramadan, angguak ibu tu yo angguak paham, angguak mangarati. Kalau di bulan Ramadan ko, angguak ibu angguak a ko yo? Takantuak. Sabab jago tadi jam bara? Jam 2, 2.30, sampai kini alun lalok-lalok lai. Bu, kan lai aman? Ha, kito lanjutkan. Ma nan ka lalok, laloklah, ambo tolong mangajian. Nah, bararti perjuangan samo wak jo oto manggasiang. Oto ko kalau manggasiangnyo, Pak, baa supayo oto ko nak taruih bajalan? Kito carilah caronyo. Berjuang taruih. Digas oto ko, diagiah kerikil, diagiah papan, dikabek bannyo, taruih bajalan. Baa supayo awak nak sampai. Co itulah awak bapuaso ko, Bu. Perjuangan awak tinggi, gasiang taruih. Karano malaikat ko berdoa untuak awak. Tumbuh-tumbuhan badoa untuak awak. Ikan badoa untuak awak. Bintang, matoari, bulan badoa untuak awak. Tapi ingat, ado surang kanti awak, lawan awak, musuah awak. Banamo sia namo etek? Oh, setan namo etek. Nah. Baliak awak ka kaji awak dulu. Bararti awak baibadah ko, ado diutus oleh Allah sakatiko awak lahia ka ateh dunia, duo malaikat di kanan, Pak, duo malaikat di kiri. Kan lai takana jo di ibu nan lupo? Ah, lai, yo santiang ibu. Ibu lupo, pi takana jo baru. Sia nan partamo nan diutus oleh Allah sabalah kanan namo malaikatnyo? Rakib. Sabalah kida? Atid. Rakib a karajo e? Mancatat nan baiak-baiak sajo. Nan buruak ndak urusan inyo. Nan Atid a karajonyo? Mancatat nan buruak-buruak sajo. Nan elok ndak urusan inyo. Ado surang lai malaikat yang diutus oleh Allah, Pak. Banamo, sia namo, Ibu? Ah, iyolah lupo, Ibu. Ramo-ramo si kumbang janti, Katik Endah pulang bakudo, sabulan baru baranti mangaji, kaji lamo lah lupo pulo. Banamo Mulhim. Sia namo malaikat sabalah kanan? Mulhim. A karajo si Mulhim ko? Nah, manyuruah awak, manjagoan awak, marayu awak untuak babuek baiak. Nah, contoh, apak jo ibuk malam tadi jam bara jago? Ado jam 2.30. Lai sintak ibuk jam 2? Lai. Lai tadanga jam weker jam 2.30? Lai. Partanyaan ambo, nan manyuruah awak duduak, pai baruduak, pai sumbayang, pai ka masajik tu, tu sia tu? Mulhim namoe. Nan manjagoan awak malam sia namoe? Mulhim. Ndak jam weker doh. Ndak. Hanyo malaikat ko ka awak, Pak. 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 Ndak, ndak usah Pak jawek. Jagolah, Pak, ninyo. Hari lah jam 2.30. Duduaklah, Pak, pailah ka WC, ambiak uduak, mandilah, solatlah, tahajudlah, Pak. Partanyaan ambo, lai saluruah apak nan sintak ko nan solat tahajud malam? Ndak. Ba mangko indak? Ako nan sabalah kida ko, ah. Hanyo nan sabalah kida ko. Sabanta lai lah, Pak. Makan sahur beko kan 4.30. Ah, jam 3 jagolah, Pak. Laloklah, Pak, baliak. Tu kecek sia tu? Kan ambo nan mangecek sabanta ko, Buk. Buk, ko bulan puaso ko, Buk. Ati-ati muluik wak. Lah jaleh ambo nan mangecek, sia nan mangecek sabanta ko, Buk? Setannyo, Buk. Nah, kecek nan si ka sabalah kida ko. Kecek si Mulhim, jagolah, Pak, ari 2.30, baruduklah ninyo, solatlah, tahajudlah, baca Quran. Weh, mangamuak nan sabalah kida ko, namonyo wiswasah. Di ma Ustaz dapek kaji ko, Ustaz? Caliak di dalam kitab tasawuf bernamo Minhajul Abidin. Nah, sia namo sabalah kida? Wiswasah. Allazi yuwaswisu fi sudu. Nah, anyo si Wis ko. Maaf, kalau ado namo nan si Wis. Mbok ulang, wiswasah, ento nah. Sabab ambo beberapa hari lah ka balakang ambo ceramah, lupo ambo manyampean wiswasah ko. Anyo ambo, anyo si Wis nunjuak letek tadi, "Maaf, Ustaz, namo den si Wis loh," ninyo. "Bukan den nan marayu Ustaz," ninyo. Nah, sia namo wiswasah. Mulhim ciek, wiswasah ciek. Mulhim karajonyo manyuruah awak ka nan elok, manyuruah awak mancari jalan ka sarugo, sedangkan wiswasah managaan awak untuk baramal supayo awak masuak ka dalam sarugo. Oh, lai aman jo baru, eh. Nah, lah. Wak caliak hadis tadi, Bu. Wasyamsu wal qamaru wal kawakibu. Matohari, bulan, bintang, tumbuh-tumbuhan, ikan, dia berdoa, illa bisyayatin laknatullah. Ah, kecek Nabi, kecuali nan indak berdoa di bulan Ramadan tu untuk umat Nabi Muhammad adalah setan laknatullah. Akonyo nan tadi ko, Bu, kantinyo. Kadang-kadang iyo, iyo, Pak. Lah sintak wak, Pak. Ko carito ambo, ambo carito ka Apak ko, pi Apak bantuak-bantuak labiah parah lo pado ambo. Tu nah. Lalok ambo di kamar, Pak. Jago 1.30. Dah tu sintak. Alai ambo turuikan si Mulhim tadi, tahajudlah. Dari kamar kalua, nampaklah anak, Pak, lalok ateh kasuanyo. Ah, pindah ambo lalok kian. Kironyo talalok beko jago 3.30. Apak jo ibuk lai mode itu lo. Oh, lai, ti samo wak tu, Bu. Nah, artinyo, Pak, co itu setan. Lah, barati awak ibuk kalau jo apak jago lalok dijago dek si Mulhim, nah, lai lansuang bauduak ibuk? Oh, indak. Tu manga apak jago lalok? Ah, iyolah santiang jamaah siko ndak bisa dikicuah lai. Kalau jamaah siko, jago lalok nyo bukak mato eh. Lah bukak mato tu lah mangaliek, lah mangaleyong. Sudah tu duduak. Lah suduak dah tu baru baco doa. Allahumma barik. La ilaha illallah. Doa a nan ibu baco? Allahumma barik lana tu doa ka makan tu, Bu. Nah, bismillahillazi, la ilaha illallah. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Sudah tu baru awak beruduk. Iyo, Bu. Jan lansuang beruduk, Bu. Ka WC dulu. Iyo, dah tepek tidua, bauduak babasah-basah lah kasua tun. Lah. Ha, ko contoh ari puaso, Bu, banyak nan error. Pai ka uduak. Sudah tu pai ka WC, kok ka mandi, mandilah, kok wuduak, wuduak. Nah, duduak. Sudah tu lah sumbayang. Salat sunat wuduk, salat sunat taubat, salat sunat tahajud. Lah 3.30 ari, anyo si Mulhim, Bu, lanjutkan gak saketek lai. Ibu baru ampek rakaat. Kok dapek, sampailah 12 rakaat. Kecek sia tu? Si Mulhim. Ah, kecek si Wiswasah kio. Ayo santiang Pak ji, Bu. Lah tahu nyo. Jan sampailah 12 lai, Tek. Talambek etek masak beko, talambek makan sahur beko. Ah tu, alah sendu, cucilah piriang lai. Piriang nan patang, banyak karuah. Ah tu siwis. Sikolah perjuangan kito di dalam bulan sirom. A nan ka awak ingek. Nah, kajilah basampen, jan sampai terikuti di awak nan banamo wiswasah. Gasiang taruih, Pak. Anyo awak, eh, wis, ya, mantunan kinyo. Ko bulan Ramadan ko, kesempatan den untuak baibadah. Alun tantu den Ramadan bisuak ka basobok jo Ramadan ko lai. Antah ka mati den sudah rayo, den ndak tahu. Salagi Ramadan ko di depan mato, salagi Ramadan ko lai ikuik kini samo jo ambo, nan ambo iyo kan basungguah-sungguah. Lawan taruih, Pak. Ah, ko nan siwis. Ingat, semua makhluk berdoa kepada Allah. Nah, yang kedua, Bapak dan Ibu, apopun nan kito karajoan salamo bulan suci Ramadan, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadis riwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, semoga Allah meridainya. Apa kata beliau? Saya pernah mendengar Rasulullah itu bersabda, pertama, apabila umat Muhammad itu beribadah dia di bulan Ramadan, apa ibadahnya? Seketika umat Muhammad itu tidur, kemudian bangun dia dari tidur, kemudian tempat tidurnya dia tinggalkan, maka berdoalah tempat tidur itu. Apa kata tempat tidur? Allahumma, Allahumma, ya Allah, jadikanlah kasur-kasur si fulan ini nanti kasur yang datang dari sorga. Takana lo di ambo, Bu. Lai pandai lo kasua ko badoa. Iyo lai malah. Di ma Ustaz tahu? Tu. Hadis wak baco sabanta ko. Batu lai pandai badoa, Bu? Lai. Ibu lai pernah city tour ke Taif? Lai tahu Taif? Taif ko, kalau urang pai umroh, pai haji, biasonyo nyo pai ka daerah Taif. Di situ, sabalun ka Taif tu ado namonyo Masjid Ku. A namo, Bu? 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 Masjid a namo, eh? Masjid Ku atau Kuak. Apo arti Kuak? Siku. Sakatiko Nabi istirahat dulu, Bu, ado batu Batu ko kareh, Bu. Lai samo jo batu Bukittinggi. Sudah tu Nabi basanda, Pak. Malapeh panek. Ndak picayo Apak jo Ibuk, pailah bisuak kian. Ndak paralu mandaftar jo ambo doh. Mandaftarlah ka travel lain, kok pai jo. Basanda. Bara hebatnyo, Pak, ndak picayo, Pak, batu tu bertasbih, ndak picayo Bapak jo Ibuk batu tu berdoa, ndak picayo batu tu nyo bisa mengetahui. Nah, sakatiko Nabi basanda, modeko siku Nabi labiah kurang, Bu. Mako lunaklah batu tadi ka balakang, Bu. Sahinggo sakatiko Nabi pai, balubanglah batu tadi, persis bantuaknyo mode siku. Mako dibangunlah sebuah masjid di sinan, banamo Masjid Kuk. Arti kuk ko adolah siku. Caliaklah dek Apak. Itu buktinyo baso makhluk ko bertasbih kepada Allah, mangarati. Nan kaduo, kan ado Bukit Uhud. Sabaliak Bukit Uhud tu di balakang masjid, ado gua duo buah. Gua, Ibuk tahu? Baso kampuang ambo guo. Kalau siko? Oh, samo. Oh, siko agak kota saketek, gua. Nah, oh, beda jo lubang, Bu. Ah, kalau lubang ka bawah pai e, kalau gua ka sampiang. Nah, ado di balakang Bukit Uhud tu, sakatiko Nabi dulu berperang di Bukit Uhud, Nabi kan kewalahan. Mako diselamatkanlah Nabi ka dalam gua dek sahabat. Maaf, maaf. Kiro-kiro Nabi tibo sinan, ah, mantun, Bu, ah. Artinyo, Nabi basanda. Nah, sakatiko Nabi basanda tu, Bu, dek lah lamo, kamudian diangkek kapalo dek Nabi, balubanglah batu tadi, Bu, sarupo kapalo, sagadang kapalo. Masih ado kini, Ustaz? Masih. Pailah kian. Bukit Uhud tu sabaliak ko, Bu, ah. 9 jam ka sinan. Nah, baliak wak ka kaji awak nan cako baliak. Nah, ternyata makhluk itu memang dia bertasbih dan bisa berdoa kepada Allah. Jago awak di bulan Ramadan, Pak. Maka di sinan berdoalah kasur tadi, "Ya Allah, jadikanlah atau gantilah kasur iko nanti kasur yang indah dari sorga." Usahakan, Pak, sakatiko wak sebelum tidur itu beruduklah terlebih dahulu, agar kito banyak mandapekkan doa dari tempat tidur. Kemudian, pai awak ambiak uduak, awak bukak keran aia. Beko lah sudah ambiak uduak, keran air juga berdoa, "Ya Allah, jadikanlah sumber air bagi si fulan ini nanti dari sumber air telaga yang akan mereka dapati nanti di dalam sorga." Keran aia, Pak. Di bulan Ramadan badoa lo nyo. Lah sudah awak ambiak uduak, Bu, dengan air, maka air juga berdoa. Apa doa air? "Ya Allah, berilah mereka air-air yang datang dari sorga nanti yang akan melepaskan dahaga mereka." Aia badoa lo, Pak. Mode itu bana lah awak di bulan Ramadan. Kemudian, awak lakean baju nan barasiah, Pak. Ako kaji fikih saketek. Bapak Ibu, hati-hati, anak-anak ustaz, nan mudo-mudo. Mandi hari Selasa, kini hari apo? Jumat. Mandi beko pai Jumat. Atau apak subuah tadi lah mandi. Lah batuka sadonyo, mulai dari nan di dalam sampai kalua, kini wak lah barasiah. Beko Jumat, wak pakai lo celana dalam baliak. Ko maaf, Ibu, ya, maaf. Ko kaji fikih. Lah asar beko. Wak pakai lai tu baliak. Lah magarik, indak jo batuka. Lah isa beko, itu jo baliak. Lalok lah awak malam, jago beko tahajud, itu juo dipakai baliak. Kiro-kiro lai barasiah juo nan di dalam ko, Pak? Ndak picayo, Pak, bukaklah tu, angkek tu idu tu nah. Amuah rontok bulu iduang deknyo. Apolagi perempuan, apolagi nenek-nenek. Nenek-nenek ko pasak lalunggah. Hasin nyinyo di ateh, ah, nyinyo di bawah. Hacin lah nyinyo. Nah, saran dalam ilmu fikih, awak mamakai celana dalam itu, Pak, kalau lah lewatnyo 9 jam, itu lah dikhawatirkan untuk mamakai untuk salat. Karano awak ndak tahu, kadang-kadang dik basin, basin lo nyo ka bawah, manitiaknyo saketek, barati celana dalam lah kanai najis. Tu baa, Ustaz? Apolagi ibu-ibu, tolong bana jago. Di pagi kini, kok dapek magarik beko tuka lalai. Kok indak ka mandi, itu sajo mandian. Di apak-apak mode itu juo. Ati-ati, Pak. Kadang-kadang dek laki-laki ko, di awak buang aia, ndak talakik duduak tu tagak samiang. Beko wak rukuak kok manetesnyo. Hati-hati, satu tetes air pipis yang mengenai pakaian dalam, maka pakaian kita tidak suci. Tapi jan mode nenek ambo lo dulu. Nenek ambo tu padusi, Bu, nyo lah tuo. Wakatu tu ambo labiah kurang SD baru. Ambo pai jo baliau ka pasa. Tibo di pasa, liau sumbayang. Namonyo ambo ketek tu, kama nenek ambo ikuti, ambo takuik tingga. Maaf, maaf. Salat asar, nyo bukak celana dalamnyo. Ambo tanyo, "Nek, baa mangko nek mukak?" "Ndak suci dek ang lai, nyo sijak pagi den pakai." "Atu baa?" "Kalau ndak suci, ndak buliah bok sumbayang, ndak sah sumbayang wak dek ang," nyinyo ka ambo. Dulu ambo lun ustad lai, itu mangko bawaang jo nyo ka ambo. Sudah nyo bukak, Bu, nyo masuakan ka dalam saku baju. Sudah tu nyo bok sumbayang. Partanyaan ambo, lai sah jo sumbayang nenek ambo tadi? Baa mangko ndak sah? Iyo nyo kan lah dibukaknyo. Dibukaknyo iyo, cuma nyo masuakan ka dalam kantong. Kantong ko dibawok sumbayang ndak? Barati nan di dalam tadi masih dibawok sumbayang? Masih. Ndak ado ambo komentar dulu tu, Bu. Sabab ambo ketek lun ngarati. Kini ka komentar ambo, nenek ambo lah mati. Ajang tajadi lo di nenek-nenek siko mode tu, ento nah. Ha, lah, Bu? Nah, singkek carito, Bu, dik baulang-ulang, ndak lamo sakian bulan, pai lo sumbayang jo liau, liau bukak lo, ah, liau datakan di bawah sajadah baliau. Baa di sinan nek datakan, diambiak di urang dek angkoh ni. Bapak Ibu yang kami hormati, hati-hati kaji fikih. Satu tetes najis yang melekat ke anggota tubuh atau pakaian, maka salat kita tidak sah. Kesimpulan, Pak, kaji fikih nan saketek ko, kalau wak mandi asar beko atau magarik mandi, wak bao lalok, subuah tolong diganti atau dituka, walaupun indak ka mandi. Kenapo? Kekhawatiran kito salamo lalok, awak ndak tahu a karajo awak sadang lalok. Nah, lah, Bu? Lanjut kaji awak. Air berdoa, keran air berdoa. Wak pakai pakaian nan barasiah, Bu. Kemudian wak bawok sumbayang. Ah, kecek pakaian tu kepada Allah. "Ya Allah, berilah beliau pakaian nanti yang datang dari sorga." Asal baju, asal pakaian dari sorga itu adalah sutra. Lembutnyo bukan main, harumnyo bukan main, rancaknyo bukan main. Itulah yang akan menyelimuti kito nanti. Kemudian, solat awak. Nah, solat, tempat solat banamo sajadah atau karpet panjang. Karpet atau sajadah juga berdoa kepada Allah. Bajalan awak, Pak, pakai tarompa dari rumah ke masjid, tarompa juga berdoa. Apa kato tarompa? "Ya Allah, mudahkanlah urusan si pulan ini untuk meniti jembatan nanti banamo Sirat." Tahu, Bu, Sirat? Jembatan yang akan kito titi menempuh sorga dan neraka. Banamo Siratal Mustaqim. Samo kami pai ka Makkah, ilanglah jamaah ko, Bu. Ndak tantu jalan lai. Baso Arab ndak lo pandai, Pak. Tapi di akanyo lai ndak ilang, hanyo tanyolah ka laskar di Makkah tu. "Siratal Mustaqim," ninyo. Kama jalan yang benar. Nyo unjuakanlah ko karde ko, Bu. Hanyo caliakan merek hotel kinyo ka urang laskar tadi. Di ndak pandai baco Arab, nyo nyunjuakan kinyo, "Siratal Mustaqim, Siratal Mustaqim." Di urang laskar tadi lek mangarati nyo, hanyo tunjuakan kian a ninyo. Ah, tu, jalan merek hotel ko kian a nyo. Ha, Ibu, mangecek se Siratal Mustaqim ko nan murahnyo untuk mancari jembatan iko. Nah, kesempatan di awak kini, jan sungkan-sungkan, berjuang taruih, Bu, manggasiang wak taruih, Pak. Apo pun cobaan, apo pun rintangannyo, berniat melawan untuk laknatullah. Karena setan tak akan pernah bahagia. Setan tak akan pernah senang untuak kito baibadah salamo bulan Ramadan. Alun tahu wak Ramadan bisuak ka tibo lai, bapak-bapak. Alun ka tahu wak Ramadan bisuak kito ka batamu jo bulan Ramadan tu. Dari kini, sungguah-sungguah, ikhlas-ikhlas, pelajari ilmu baa supayo amal ibadah awak sempurna salamo bulan Ramadan. Bapak dan ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Kito agiah kesimpulan kaji kito pado pagi ari kini. Motivasi kito untuk baibadah di bulan Ramadan. Ingat, seluruh makhluk Allah berdoa, kecuali hanya setan. Bintang, bulan, matahari, tumbuh-tumbuhan, burung-burung, ikan di lautan, semuanya berdoa untuk kita. Termasuk tempat tidur, termasuk pakaian, air tempat berwudu, sendal yang kita injak, sejadah yang kita pakai, termasuklah masjid ini akan mendoakan kita. Terakhir, apa kata Allah? "Ya malaikati, wahai para malaikatku, ij'alu li ummati Muhammad li salati wa tasbihuna." Apa kata malaikat Allah? "Wahai malaikat, hadiahkanlah pahala solawatmu dan tasbihmu kepada umat Muhammad, karena mereka sudah bertemu dengan bulan Ramadan." Ako nan terakhir, Bu. Di dalam hadis tadi, Allah suruah malaikat, kecek Allah ka malaikat, "Ya malaikat, hadiahkan solawatmu dan tasbihmu kepada umat Muhammad yang berpuasa dan beribadah di bulan Ramadan." Kito nan ibadah, Pak, kito nan sumbayang, kito nan puaso, Bu. Pahala salawat malaikat, pahala tasbih malaikat disuruah oleh Allah untuak mahadiahkan kapado kito. Mudah-mudahan itu kito dapekkan sadonyo. Amin, ya rabbal alamin. Tambilang di rumpun lansek, tasisik di ruang lantai, dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Nyampang ambo ka babaliak pulang, ibuk jo apak pulang ka rumah masiang-masiang. Malang kok tak dapek kito tulak, mujua kok tak dapek kito raiah. Ditabang-tabang batuang ka lantak, dibalah-balah tigo jari, diambiak ka tangkai tundo, malang kok tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito raiah, kok malang tibo di kito. Apak jo ibuk kok mati dahulu, ambo kok kudian. Atau sabaliaknyo, ambo kudian, apak jo ibuk kok mati dahulu, tolong agiah maaf ambo. Lai amuah, Apak Ibuk? Terima kasih. Mudah-mudahan Allah berkahi kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Barasiah wakatu awak, tingga salat sunat Isyraq, kemudian sambuang dengan duha. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.